faoi ina thuairiscíonta a úsáidtear orú. Agus ba mhaithlim é sin a dhéanamh inniu. 4 bliana níos moille? 3 bliana níos moille? Ilas agam. Díodh agus fáiltearás go Gaeilge i mo chraí agus na táú nua anseo díodid agus fáilte. Mana roa is agad a hasí mé siapa ar líne le mo chara Brianna, chruúhí muid gansaithe, tíléinte, leorhí nótaí budil isce agus neart eile, tá an nasc sa chuirsíos má tá similgah gaeilgemochraí.com. Ní uirtear ahan litir, uirtear seart litir, agus an amantí uirtear gotaí le ein fleiscín, ach ní a gcónaí. Breithin sé. Cathúr a núsáidtear orú. Well, tá an freigra agam inniu. Ifid a hain, úsáidtear orú ar an ainneamachil inné é. Is dóithe go bhacha sibh in nún na nál, I máille atha clia, I bort láraga. Uirtear P le B. Mar sin inné é, dearmuid bort láraga. I bort láraga. I bharmánach. I bharmánach. Má tá gota i gceist, dearmuid in, mar hampla in Alban. Táime mo chonaí in Alban. Agus mana nuirtear an litir, dearmuid I go fáil, mar hampla is asana. Táime mo chonaí is asana. Uirtear an tainneamachil inné R, war agus A. Mar hampla, támuid in our gcónaí. Támuid in our gcónaí. Támuid in our gcónaí. I gorky, tá ja a gceist san aber sin. Were ja, your house, you plural. A mátún, their mistake. Uirtear gotaí le ein fleiscín sa chás seo. Mar hampla, a nansín, their auntie. A nansín, a nuncle. Is bralam é sin rá, tá sé chomh a nuncle. Sounds like knuckle and also just nuncle. Nuncle. Réhácail agus an talt. Uirtear an tainneamachil inné réhácail agus an talt le chéile. Ag an Picturelin. At the cinema. Picturelin sin cinema. Ach tá réhácail agus an talt rive faoin mus. Faoin mus. Under the bus or about the bus. Bhí muid ag caint faoin mus. We were talking about the bus. Tá cat faoin mus. There's a cat under the bus. Sa chás seo úsáidtear séimhú in áit orú I ganúint olú. Mar sin dearm hain ag an Picturelin. Ní dearm ag an Picturelin. Ar an mus